Se mai sa mene vi ai le tua ni tai au. Mene ia liu tangata nai te lua so fa ta lofa iai. Ia ma e fai ma lo lava le malanga manuia fo ile nei va yaso ia fai no fa pe atu le ta tong tanga luenga ma lo fo ile le fo lau manuia ia ile ngata ole nei masina ia o le nei kuata ma le tātou savalinga e pe ona masani e foi. Ia le kalesia ia maise o le tātou tanga luenga. O lewa umona whata alofa ma whaafeilo ia e sunga le toina mai St. Open sunga ia suawa tele fata ia le tātou wasenga ili neita e au. E le toia ola yeis whamatalanga. Wa o te ilo walea ia seitu o le malu nei ia wale ai foi se ele i o ai se fa ta lofa ala na ona ia tawa na o fa pe atu ta lofa le ta nga luenga le tua i lo sumai ia mo le tatou maftanga i le nei sapati le tatou le sona le nei tai ia famale upole vi inga leana langina mo le special item al tatou aungsa. Ia amene St. Opens Yesue ua usau. Amene te ole sapati ni nei mai mawhai ona o whai atu. O taimi o ma le tātou savalinga ma le tātou sa ilinga i le atua. E le aia se me sili, na ilo le whaasino o tātou ma lo tātou iloa o ia Yesu. Wa o ia lea lewa o mai e le wha moe ia te i tātou, le wha moe le nā. Ia lea tātou te tāpena iai i le sauninga o le nei sapati, e ala i le Faamanatuga. Ia le wha moe foi le nā. Ia ua mawhai ai ona tātou mautinoa. Ia i le ola e whaavavau. Le ua tāpena e le atua mo i tātou. Ole Lesona lai i le tai au nei ole tusi leo luka olon ta upa e suma le ono. Alona whai upa mole le al whai upa e tolu suma i tasi ae. Mai tauina mai o te lo se tusi masani a whai o nawa amata ona e sila i lunga ona e maua mai leo le ata ole Lesona e tona te tātou whai tau mo iai ona whaasolo e leo le Lesona le nei tae asa i whai tau whatais whai tau. Se i toi whaafonga tasia le lau whai tauina. Ua whai ane o ia i a te ia. Pe a whai la tau te le whaalongo ia Mose ma le au profeta. E ui lava e na tū mai se tasi na ye woti. La tau te le ma whawhai lava. Ole au tūla le sona le te au neu whaautuina ole Talosaga Mai Seoli. Se mai se amene. Ole o ia po e mwhai ono whea tole whe au Mai Seoli. E ele tala masani lea ile mau oa ma la salo. O i e tātou te mawhau wai, o lea ua ave a tātou e Yesu, ave a i Seoli. Ole ala mawhanga wala ina ave tātou e Yesu i Seoli. Awai, ele se upulelei, ele se mea e maalia i sfalong. Ai, e ele fe au tā ua o le mana o le atua e ave iai tātou ma whaatilo iai tātou. Ina ia mawhai au na mai eile le sona tā ua. E mai tau ina le tusia le evangalia mātai o Luka ia Mareko ma Ioane. E te mai tau ina e tele atu na whaamatala Yesu ia Seoli. Nei lo le langi. Amene
Ai ole taua le na le fo ia pe tatou te fai tau so ia e mawhai na e mawhau le tai au le nei au wa matua fiu fo ia whaalongo ia la salo ma le mau oa ai au taua na leo tamna e fo e to e mai mo tatou le tai au le nei ole fe au lea e iai lona taua mo tatou le taimili nei amen ea o lale taimi lea o tatou le taimi whaiu taimi wa le to iai ni aso ua matua pupo ua vai vaa o taimi ana fola e le atua wa lata le fio mai e o Yesu le la tatou va ai le fo ile fi au tai au nei ale tau o fi au tamna te mafau iai e te loi e iai le se senga o upu fa Britania e lua o le be nice ma le be kind o lona se senga o le be nice o le mea fo ile te le mana o fa aita se si pe tu sa polale mea e te tau na fai e te le mana o ina ia le fia ile stangata o le be kind o lau iloa e le ngata ia te o e whaingatana e whaia le mea e tau ina whaaleo ina ia le leia ile stangata e te iloa foi e ti ngā i tangata lea o se mea e manui ai amen ya le vai fa te ngā whai e te o lau te tua tu ilu mai i ai te sila mai le o fitau i o fōlinga e te tau na ese mea e te tau ona solo ese o le pi nice la e te le mana o hurta pe te le mana o ina i te ua wha amare whai whiau ona ino nofo alea ia ai aba ese le mafau ai ese la lo mafau o te mai tiro le whai whiau wa ese la le mela wa yelo mafau al be kind e te loa e te whai mai e mai whai whiau ai te whai ole mafuanga e le ngata ia le lei ai whai whiau e te le e whapena le ata o le upo le atua o le upo le atua e le na ona mai ata tau na ona whaale lei ai tātou iana pe o le upo le atua e le be nice o le upo le alofa amen o isi la taimi tātou te whaalonga le upo le atua e pe e whaale le lei le tātou whaalonga e whaale ta lia fo le tātou whaalonga o le loto le nao le alofa o le atua e le mana o le atua e oti tātou o le autula o le Lesona o le Taitai o le Talosaga Mai Seoli ia po le alofa o le atua na laina ave tātou i Seoli e au mai ai feau le mai le tangata le whamatale Yesu o le mau oa ina ia mawhai ona tau mai a tātou feau ia le atou feau te iro e mana malama ina ua oti le mau oa oti la salo wa ilo le mea nāru iai la salo wa ilo le mea nāru le mau oa ala mea la te mana e te vaai mai ai ina ua ilo le mau oa le leanga o le mea la iai ona wala au le ia Abraham mo sosoani ai whamai Abraham e le mawhai leanga o le ua vāta tau le vanu o lesi la mea na o lesi mea na whai ele mau oa whamai lo le ia Abraham e ala pe a wina atu se si ilo ainga e to a 5 uso tau ate awane iai se o la tau e sauna mea le wa iai ia ai whamai Abraham o lai ai Mose ma le au profeta la tau te whaalongo iai ole fe aula na le ai fo i on bole mana onga na ole au ie te vai mai ai ile mele na iloa ele mau oa
e lei. O lea ua iai, ele mana foi lale maua, e iai nisi o lona ainga. Ia po ni tangata e pele ia te ia. E ui mai ai fo ina mele wa lewa iloa ia. A loto na fe au le mana o Yesu e tau mai ate i tātou. Amen e a. E pe e wha ale mana ia. Ai, te mana o ia tātou malama i le tai au le nei male. O le winga a toa le kalesia male tala le leia le atua lea ua tātou oa oai. E le mana o le atua ia whano se tasi o tātou. A le fina ngalo le atua ia ola tātou. Ai mafua na tātou manatu whaatau wa ali whaalotanga le wa ia te i tātou. Ona e leo mamafa ia te i tātou. Le whaasala le atua wa e le maua le ola e whaavau. O le sila itu o le sala. Le masani whamta le Yesu whamai o le lili vau nifo ma le tau whaitangi awe. Ea, o le talala ia la salo ma le mau oa. E le se tala whaeto ai whaalongo i le taiaone. O le tāua la le Lesona i le taiaone nei. Temna ea fo e le la Faamanatu ia te i tātou. Na le tolu a whai upu. Na le tolu a whai upu o le whata oto lea. Wa le whata oto e le o se tala moi. Ai, o le whata oto lea le ua whata atia mai a Yesu. Ai whai tau whai upu e tolu. Na pawa ai au whai upu e tolu o le whamatalai o langa o tangata i e to olua. Amen a. O lona winga, e le tele se whamatalanga e whamatalai po le ale to ingata tangata i eile mau oa. E a fo ele tu ingata tangata e iai la salo lela temna ai te sile ilunga lela whaavave ana o whaitawina, whaiupu e tolu. O le tas tangata mau oa wa ofu ile ofu pa auli. Ma le ia vavae, ua taali le leia lava ia so oma. O le tas tangata matiwa fo ia ingoi a la salo ua taatia ilona whaitoa wa lilo il papala. O manao te lia ai i mamoi mea na pa u ifo i le lau ai ale mau oa. A ua mai uli mai eto ona papala. Pau ai o whaiupo e tolu e whamatalai ia tangata i e tolu whamatalai la salo. Toi whamatalai ma le mau oa. Ea o lona winga la. E mawhai o na tātou mawhau ma tātou sa ili. E whapewhela na tātou iloa. Mafuanga na mafuai na ola. Ia la salo ai oti ia na mau oa. O le ala mafuanga na mafuai na maua e la salo le ola e whaavau. Ai alu le mau oa i Seoli. Amen a. Ia a lela mana e te wa aile. Ele taua o le Lesona le tane. Ele tala ato le peano fe atu wa e whaalongo so o aima e malamalama. Ia ma tātou tau loto so o aima. Whaalongo so o fiu fo i tātou e whaalongo ai. Te ilole, mea te mna e te anu ma o e ilo fale le Lesona le Sapati le nei. O le whawhangu le atua. Ia po le Faamanatu le atua. Le vai ne vaenga ia whaavavea. O le Faamanatu le atua ma le whawhangu le atua. Mua. Te mna e te iloa. O le langi Mai Seoli. Eleni mea pepelo. Heaven is real. Hell is real. Amen a. Ele oni mea ole ne te iwa e whapea ole tau tala Yesu whata o tono o ne mea whaiata fo ilea o te mna a ona e iloa le lo loto le upo le atua. Ia ma le tāua le upo le atua. E le pelongia tātou e le atua. O le tuspa ia e matua moni ma wha maoni. A e tā pena i le ola e wha avau matua tā pena.
ia tātou I loa wa saunia I tātou awa e tātou te le maua lole o le whawau. La lai whaatali mai whea. Amen lai whaatali mai Seoli lua. Te lole o le whawhangu lona lua I le tala lea mo tātou. E o ti uma tātou. Po ua e fia wawe oti. Whaatali e o mai ale oti. Pe te le fia oti foi. E sau ale oti. Pe te matua. Pe te talavou. Pe te masoa. Amen Po le ale to inga tangata I a tātou. E iai ale aso e te oti ai. E iai foi le aso te oti ai. Ai te lola mea tā ua I le lo tātou I loa iai le aso tātou te oti ai. E te oti loa. Wa lau foi le iunga. Amen E le to ia vai le vaenga lona tolu. Na ona tātou wo na ona e otia. Uma le avanoa le tua. E le to ese second chance. Amen o le mawhanga na fa mai ia le mau o ia Abraham se. Be ia le afo le tātou mau o tu. A le avatu se si e sau mai le oti. E le mawhai o na taritonu iai. Ai a hofai na e iloa ia le tāua. A whaia e whiri lau loto e te le fia whaalongo I le atua. E fiu a le atua. E o awhatanga te sau mai I le oti. Tātou te le taritonu iai. A le tāua e toi whawhangu mai, ma toi whamanatu mai a te I tātou. A o tātou maua le ola. Wa aile awanoa I tuai. Amen Wa aile awanoa I te wai whatamala. Ia, ole lona wha. E lo e le whaalangolango ina lo whaoletanga I le stangata. Se amai se amene. Wape tātou te lo lotua. Ia ma tātou e kālesia, tātou te wōfoi, ia ma tātou māsani. Ai le mawhai I saua meo tonu, po saua meo tonu. Ona whaaola I nai le stangata. Amen Ai mawhau le afo le tala le ia la salo ma le maua. O ilo nata. O le ale alofo le maua I le afo I ona uso ia to lima. E le mawhaia ia na whaia se mea. Pe a whaia le sui loto. Amen Ia o le lima. Whai mai e iloa le atua lau ingoa. E te mawhau, ai vai le apo le whata oto. Whai mai ia Iesu o le tasi tangata o le mau oa, a o le tasi o la salo. E iloa le atua le ingoa la salo. O le ale mawhanga e iloa ai le ingoa la salo. O la salo le tangata o le langi. Ai le iloa e le atua se ingoa o se tangata. E iloa e le atua lo ingoa. Ai le ustai le atua ma tātou le whaalongo e le atua. E matua le fia taua e le atua I o tātou ingoa. O le atana na o le lesona le tae au nei ma le whawhangu le atua po. Pe iai se utofi. Pe te tofi, ai te le tofi. Ele avea tātou le langi tofi. Amen Aina pau ala mea lafia sila ile atua mai loa le leia ile atua le tangata o le langi.
o le tangata e ustai ma le tangata e whaalongo ia te ia. Ia, whamairolo le vaenga muni o le ala mai, wake up. Amen ia. E pēr nau wheatua e ua tātou whaalongo so ia la salo ma le mauoa. Ao le alo na tā ua mo tātou. Amen ia. O le alfe au lai moni mai ele avo ele tala lea po le tuspa ia lea ia te i tātou mua ele pepelo le langi lea e tātou te tausini o iai. Ai misi lo le langi wala isi si avanoa tātou. Lua ia e soifua e tātou te iloi oti. Tolu ba ile avanoa i misi. Fa e te leola ile ame o tono alesi. Ia lima e iloa oe le atua. Pea e ustai le atua. Ia male vaenga muli. Ole vaenga la leo temna e te vaai e a o maua e tātou le malosi ma le ola. A o e tō anga le lotu. Tō anga le lotu o le tangata fo i lea lai ala. Tangata lai tā pena ma sauni e sauni a yasa uma. Ea, le la fa solo le lesona na vai leo o vaenga i ono te iloa e a mawhaina fa uma i lesona walava. Amen ea. Ao, nei mea fa upopo i o te mna o e te avo e te vai e le avo i. Ile e fa ta ua i le lesona o le te ane. E te iloa le tala lea i a la salo lea marimau o le fa matala e Yesu i. O le atali nā o le ekalesia e le taimi whaiu. O le ale taimi leo te tautala e le o sesi tausanga o le taimi ni nei. O le ekalesia le atua mo le taimi ni nei. Ia e le whaalinga le tolu alo no whaiupa e suma le fitu. O le ekalesia i lao tikaia. O le ekalesia lo no fitu. O le ekalesia whaiu. E le to iai la se si ekalesia. Amen ea. Lono winga e le to iai se si taimi. O le utato e le taimi e o le ekalesia muli. A eva ai fo ila e le afo ile mafa ufau o le ekalesia. O le tau tali tangata. Na ona tau o le ekalesia a o tangata lai tono o le ekalesia. A e fai tau fai upula suman fitu ona e iloa i lea. O le mafau o tangata o le ekalesia i taimi o lau tikaia. O le mafau o tangata o le ekalesia i taimi whaeu. Le la afio mai Yesu. Wai umalo le ekalesia le afio mai lo Yesu. Ia po le ekalesia lea. Po le taimi lea. O le whaatari atu i le afio mai o Yesu. E se fai tau whaatasi la wha mole. Paptai. Pea e mamafa avenga ni Pea e mamafa avenga le o mai matata o sapati Amen. Te lo le taua le na le afo o le sauninga o le Faamanatuga le taua le na le sapati it's okay e mai mamafa. Aua e te toe alu ma oi. Aua tātou te toe o ma tātou o tātou fale i le sapati ni avenga na. Tu mai tu mai le tafu o sa tauro Yesu ia fa fonga le to fa itawina lang tamna ia fo ia ngoto ile i lo fina ngalo tātou fa itau fa mai awawa e fa mai o ia le tau o le kalesia le lautikaia awawa e fa mai o te se mau ua fata mau ai ngaina o te le mativa fo i se metasi a ua e le iloa o le malaia ma le pangatia ma le mativa ma le tauaso ma le lavlava. Amen o le mafau le kalesia e le taimi whaiu
Teilo o le mafau lea o le mauoa. Mafau le na lea na mafuaina na le maua le ola e whaavavau. O na whaapea e alu le ola e whaavavau. O lona mafau. E leo tau tala whaalitino. Ia, le se whaasao mo me lea e le imamao le Lesona. O le mauoa. Male mativa. E le o tau tala whaalitino. Ina i te ua e whaapea ma i te ritira a whai e se mauoa i le tātou Lesona i te tai aure na e whaapea lea. E le langi la le tangata lea. E mauti noa ala mauoa lea tātou e le alu i le ola e whaavavau. Nanga refa mai Yesu o le mauoa na alu fia. Na alu seoli. E se. Amen. Nei te fo ai whapea se o te mativa se o te le maua ni me peia o le tangata leo peia o la salo le whamtale tuspa ia. E se foi. Nei te wai whapea e te mativa ma e le maua se mea ona e alu ai lea i leo lai whaavau e se le o le mena le tau tale tuspa ia. E vai lai ilo na whaamao nianga. O le whata o aile na ti e ia Lazaro. O le whatu Abrahamo. Au fesili la le tātou Lesona, o le ale toa ngata i ai Lazaro. O le milionea o le tuspa ia. Amen O Abrahamo o le milionea o le tuspa ia. A tātou avisi se ea la le hafo i le whata oto le whamatala Yesu. Ona se loa lea. E tutusa le alu tangata mau oa i le ola e whaavau. E whape nafo i tangata mativa i le ola e whaavau. A le la e wa ai. O te mna e te malama. A ole fi au taua fo i lea fo i lea mai i lea. I le whata oto lea mo tātou mar fi au mo tātou tai ane. Au ale. Awal whaalangulango ina lo tātou whaalatanga. I lungo ni mea. Amen Pawana fi au temna e mai i lea vo i le ata lea o mea whaalatino. Ine i te ua o tātou mao le tāpena o mea le tino. Ia e fio mai Yesu susunu mea le tino. Susunu atua i mtātou. Ia le la atua i fo i mai Lesona. Whasaonga nā le mea o neo te mana awane i fisiringia lo mawhawhau. Ai le iana whasao mua. Tusa le alu le tangata mativa ma le mau o apea ona i loa ala o le atua. Ia le la whasolo. Tātou Lesona, o le fisiri la le e te talai. Ma tātou mawhau ai. Pea no whatu na le tōrua whai upo e whamatalai ia tangata ia to rua ma le o langa le a ola i laulangi. E leini si me tele na whamatalai na a le fisiri la. Ai se ala na. Ai se ana maua i e la salo le ola i whaavavau. Ia pēna whaafia ina i la salo. Ai se ana na laina na alu mau oa ile meolo o ia tau whaitangi a wema le li vau nifo. E le la tātou talia ile avo ile tae au ni nei. Oi vane na pei ai fōringa mai e avo e whaingatana na sa ile le tuspa ia alfa ingofia ia. Amen. Ele mana ole atua tātou te oti pongisa. Ona o tātou le malamalama. Vai foi le afo le mea lea e whaamatala e Abraham i le afo i le mau olea. Lai ai. Mose ma le au profeta. O le mea nai whaamatala e afo i e Abraham i. O lea. O le tuspa ia. Te loa le aia se si o tātou e leisi tuspa ia.
Amen ole o lona tau ole tofu tātou mara tus pa ia o e loa lau tus pa ia. Amen ia o lona winga o le tus pa ia la e ao ne tātou whaalongo iei o le ala lea e maua e tātou leo le whaavau ia ai si ana maua ia le mau oa le manuia o ai si ana na le maua ia le mau oa le manuia whaapei ona maua e la salo e le la tali o le tali le la tātou ai mua e le i whaalongo le amen e le i whaalongo le mau oa ia le se fai tātou fai tau i nei fai upu ia ia fai upu esfulu iwa lea lena i lunga lea fo ele fo ele ia male fai upu le lus fulu o lewa umana tātou fai tau ina lea na ufa avave iai ole atar tangata lea mau oa tera ole mole tangata e matua i loa le tuspa ia e se ia uto e fo ia tu fai upes ele leia na fai tau na e mala mai le va mai ole tasi ma o ofu ile ofu pa auli male ie va vai ua tali le leia lava ia so te lole le mela e tong fai tuspa ia e tau mai ole tangata le mau o ele tangata ele lotu ele os tangata ele lor tuspa ia ole mau o matua malama le ile avo ile tuspa ia male tangata e fia le lotu ole tangata voile e failo na tofinga ya pasa e fa fena i lo e faili tofi ole avo ole mau o alu le fale na e faitau le mta pe sfuma le ono faitau mai lunga amen ole luka le sfuma le ono au tamna se o faitau ina le avo in ole fai upu le se furtolo fa mai ele ma fai si au na yali e to lua awa ino o yele tasi ai lo fa atu ile tasi ale o le fa pi atu o yele tasi ai fa le au ngai le tasi to te le ma fai ona au na ile tua to ma mamo ne tamna te mo mai le ata ia fo ile o le mele o tamna e te va ai ina ia tātou malama o le tangata le ma oa e loa le tuspa ia e failo na tofi e lotu ai le whaalongo i le atua ia i le whai upu la e sumar wha whai mai ua whaalongo le au wharasei o ia mea o i la tau fo iwa mata pepe ona la tau tau wemu ai le ia te ia ia o lewa upa i le o lewa upa i le mea na mafuaina na whaamatala i Yesu whaata oto lea i le mau oa male ole mafuanga o tangata lolotu po o taitai ia whai ona ta uia whai whi au o whai whi au e lor tuspa ia e la ungar tuspa ia ma o aor tuspa ia ai le whalongo amen ole manatu la ole tanga lele ta ule mau o ta tier fai fi au nei te wa na e tilo mai fai fi au ma fai fi au ole lesona mo tato uma lela wo toi fo e fa ngala le mau o ole mau o la le e lotu la unga faitau aso uma faitau mai loa malama ai te lole ese senga ese le poto e faitau ese le poto e la unga ai le poto e fai ai mau mai le amen ese ale mana ia le la unga ai ese le olai al mafanga na le mafanga mua le na mafuai na le sao ia pe le mafai ona Faamanatuga le mau oa e peo la salo ia vai le ia fo ole mele ole fo ole le whaalongo o
le mele o le talia o Yesu. O le whaamawalunga. Amen a. O le ola whaamawalunga ewa. Ua manatu o le tō whinga e mauai le ola e whaamawau. Ia mwhai fwoi tātou whaonga lea fo i le mauoa o le tangata mauoa le tangata e tele mea. E mawhai ona toi e whaapipi mai ai ma le mau. So se tangata e tele mea, u whaamawalunga lo na loto. Ma manatu o mea ia e whaolai na ia. Amen a. Ia. O le tāua la le vaenga mua o le Lesona i le tāole nei. I le tangata lea po le mauoa. E le Italia Yesu. Ia, au ane e whapea mai o le ai o le, vai le, o tangata i utaia. E o ia ele i o le teimi e pe o le teimi o tātou. A o tangata i utaia wa leva na wa ai ma whaataritai, e i loa i ai le aso e fio mai ai Yesu, e i le Mesia. E i le teimi e fio mai le Yesu. E maliu mo le taulanga. O le whaalatanga o tangata, ia waile i le afo i le tusio Ioane. Te mana i te waile le afo i le Ioane mua. Whai tau le whai upo e lima wha mai e. Ua pupula mai fo i le malama i le Pauliuli, ai le Italia e le Pauliuli. Te loa, e ma whai ona uwhi atu, o le mata upu mua le, o lai tau tala i tangata i utaia. Ai si ale ma whango te whai atu, o lai tau tala i tangata i utaia. O le mata upu lea po upu ia. O lea e whaamatala ai le whiaua Ioane le baptiso. Na iai tātou le taimi o Ioane le baptiso. E le ai. O ai lena mua i ave iei le whiau. O tangata i utaia po o tangata o Israel. Ai whamaila le upo le tuspa ia. Whamai ua pupula mai lea. Ua pupula mai le malama. O le ua tāle taimi a le atua, ai whamai o le ale me tupu. E le talia, e le fia talia. Amen ia, sila lai le afo i le whai upa suma ni tasi. Whamai ua maliu mai foi o ia i lona nuu. Ai leia. Ai le talia o ia e ona lau tangata. Te ilo vaiwa. Ua lewa na alalanga tangata o le nuu o le atua tangata Israelu leo tau talai po tangata iutei. Ua lewa na alalanga. Te lo le Isaia fo ile 5:5. Amen a. Lewa na alalanga mawhaatari. E ilo le leiala, le folfolanga le atua. A ua tali taime le atua, mawhaatau nuu e le atua. Ai whamai ia upua a Ioane baptiso whamai ua susulu mai le malama e le fia talia e la tau le malama. Ua fia mai o ia i lona lava nuu. Ai le talia e la tau. Amen ea. Vai la ia i lona taua. Ni tangata whapau tangata i utaia. Amen ea. O tangata lolotu. O ai la lewa ama ele whiau ale atua. Ele taimi nei. O ne whiau mo tangata whaapau. E mwhain whaalonga i tangata e le iloa ma. O leo tau tala mo tātou li tae au le nei. E le asa isi o tātou a le iloa Yesu. A le fisili o e talia Yesu. Amen ea. O le fisili wa avea Yesu e avea mali ima whaola. Ia po nai pulea o e po le pulea o ia tia. Delo ale mafua anga le na, mafua anga mua le na. Na mafua ina le maua le mauoa, le manuia na maua e la salo. E le Italia Yesu. E na ona iloa, ai le Italia e avea mali ima whaola. E vaila lona taua mo tātou. Whamai lo le whai upa esfulu lua. Amen ea. Whamai a o i lātou uma e na talia o ia ma whaatua tua i lona suafa.
Na ia avatu ia i o lea manue, ia avea i la tau ma whanau. Amene a. Ina ia avea i la tau ma whanau a le atua. Ai vai le ilona taua. O le talia ma taritonu iai. Amene a. Talia ma taritonu iai. E sa uni ai pea ma ta pena ai pea. Ile aso e fio mai le tua. Ea, vai vai le vaenga, o le mea le na sina mea whau popo ia i vaenga mua. Te ilo, ole ata le ole mau oa. Pea no whatu, langa le mawhanga la lina upa i. So istangata na te iloa Yesu ai le talia Yesu, e wha mawalunga loto. Te ole ata na satani. Amen ea. Le ama whanga la ina whatu le ato satani. Na maua mea uma. Ai mana o e seli atu i le atua. Amen. Ai te lole ata o le afo o Lasalo. O le ato Yesu. Mai voi le o ia e ona na ilunga le mea tumu au mea uma. Amen. Ai a fio mai a. A fio mai a no foi la vai le. Vai le afo le mana ia o le fata oto le. Te lo o le fa ma walunga le loto le o ai le mau o. O fermele no foi ia, o fermele no foi Lasalo. Lai no foi tutoa. Foi tutoa ma o. Al fa ma walunga le loto o le avo io. O le mau o. Na le mafai io na iloa ia Lasalo. Amen a. Mai o so stangata e fa mawalunga lo na loto. E le mafai ona fialu ilano. Ina ia mafai ona iloa le mawalalo le mea wafai Yesu mo tato. Ale te le te sile ile avo il tai au nei. O le mea na mai no foi pe ano vet o Yesu ilunga le tumu a mea ngata ito finga. Awa fio mai Yesu a fio ai le mea pito sili foi ana mawalano. Mea ngata mai ia foi il mawalano. Ina ia sa ili ata atau. Ole mana ongo Yesu awa nei avea tatau e pei o le mau oa. Na maua le avanoa, maua le taimi. Na iloa le upua le atua, ma iloa le fionga le atua. Ai wha mawalunga lo na loto na te le fia talia Yesu. O le vaenga lua o le tātou le sona. Na mahafua na le maua ele. Mau oa le manuia e pei o na maua e Lasalo. E le taitai e rengang pa ia. Amen a. E le taitai e rengang pa ia. E loa fina ngalo le tua. Malama e loa la aunga. E loa whamatala. E malama e tauloto. Ai e le taitai na e rengang pa ia. Ia. Mai vole. E whapewhela na i loa tangata e le taitai e le angang pa ia. E te ilole mea e ilo tangata e le taitai e le angang pa ia. So stangata e le ustai. So stangata e le fia whaalongo e le upua le atua. E le taitai e le angang pa ia. Amen a. Te iloa nai tau lo mawhau ia po lo finangalo le whamtalanga le tusi o Roma lom ta upo e valu fai upo e sufama fai upo e suruono. Mai o lato umalawa e taita ina i le angang pa ia. O ai tangata e taita i le angang pa ia. O whanau le tua. Amen a. O lona winga. A whai e le o taita ina o e ma taita ina hau e le angang pa ia o le tua. E le o hau la se atali i o le tua. E le o hau foi o se afine o le tua. E ma fai ona o fai le o fai er tātou le sona i Sapati nei.
Ma pe te fia whaalongo, pe te le fia whaalongo. O leo te whai Lesona. Ai a le taita e na hau ele ngang pa ia o le atua. Na ona o whai whi au. Ai le ngang pa ia o le atua. Misi le ngang pa ia o le atua. O le, sila fo ilai la fo ilona taua. O le tangata e taita ia le ngang pa ia. Le la e va ai le ata o le fo i o le mau oa. Mua e le i whaalongo. Amen e vai foi le lan ma fonga ma foi no fetu e le falongo ina ua fai atu Abrahamo ile mau oa o lai ai Mose ma lau profeta e te fai tau e whaalua na ungani whamaila ai toi whamaila na tala lana whaamtalanga no na lua po na ungani lo na lua ale aluatu se tasi na ye woti e moni mau ati ai. Ele mawhai ona suia. E te wa ai maila i male hata leo temna e te maitawina mai ele. Ele masalomia le tau mai i. Sa maualona taimi e whaalongo ai. Ai le tari tonu le melen whaalongo ai. Amen Ole vanole na lena maua ya fo ole mafu anga na ole e lo ai e ia le mele na mafu ina oti na fa alongo ile afo ile upo le tua ai le fiatalia ya ai fa mai ia Abraham ile ma ola ia Mose ma le profeta ya e te vai mai la i ele fa pe ona wale ai se fe au ele play me tato ele stai mi fa pe o le ai se fe au wala e te le watu le langi ma tai mi fa pe ona e watu le fa atu le tua ia fa amol mole le tua ele ia se sina mai se fe au ele ma faina e fai mai fa pena ele ma faina e fai se tala fa pena po se excuse fa pena i lumo le tua langa o lewa mai le tua por kalame o lewa mai ele atua tu spa ia ya tato amen o lewa tato falongo e pe ia fo le tala ile tai au nei pa lo ma fau ia o falongo so fo ia la salo ma o falongo ale a lon tau ele o langona ele o talia ia ve ele falongo ia Mose ma lau profeta ele o taita ia o ele ngang pa ia ele o ia ele ngang pa ia ia taitato ai se ale ma fonga le no fe tu fa pe ele ile ngang pa ia taitato langa o le atua e taitato e lona ngang pa ia e taitato e ala ile fionga le tua o le ngang pa ia e tai tātou le mea e whaaola i nai tātou. Masau mi ai tātou. O le tangata la e le tai ina i le ngang pa ia. E le usta i le upo le atua. E vai le fai upo e lusu ma le valu. Me le na mana o ia i le afo i le mau oa. E to a lima uso. Amen o ia tau mai ai. O lana whalongo. O lai fai lai loa ele. E le mea lai loa fo i le mau oa. Ele ngata ile fa alongo ia ai lo fa ma o na uso fo ila ia ele tangata fo fa alongo amen te lo le tau o le la un el po so lu mo tatou ia na misi po so lu a fa te fa ele tele i sila i lungo tatou sounding o po le so lu tatou tamanga ia po tatou fono te talo ese ale mea e tau le mempa ile kalesia ese le mea e tau le so to atele members o mai mau taimi o le wingo o la utala ile tai au ne e tu sa male la ungole o pola solulu to atele mempa
o mempa e le ai se whaamoemoe. O mempa, pau ana mea lai loe mempas. Na le lotu. Amene a. E umalola le kalesia, that's it. E le iai ama se si mea itu atu. Ai te ilo le so, o le so. E le ngata e mempa. Ai to iai lona whaamoemoe le ola e whaavau. E le leila lo so, au ai mawhaina e mempa. Ai e mempa, e le mawhaina e so. E mau mai le tau. Ai whaafena tātou ilo le tai aole nei o ai e mempa langa o le to tele a tātou le papa e unga mai e whaingata lana ilo po ai e mempa o ai e oi e so. Amene a. Ai te iloa o e tai aole nei. O le ngangpa ia iloa ai. Amene a. Ai foi lai la foi le foi upo e lusu ma leiva fa pasi e foi upo e tolu se fulu. Mai foi lai le e feso le fa foi upo e tolu se fulu. Fa mai aua tau te fati ngai le ngangpa ia. Amene a. O le fa longo. Ma le ustai. O le faia. Pea no fea tue o le poto, tau loto, ia fionga ma le tuspa ia. Ai e le faia. Tātou le faia. O le mele faia, o le mela le faia tātou ia so oma. Lea e tātou te lo lotu ai. O le whati ngai le ngampa ia. Asia tātou te whati ngai le ngampa o le ngampa ia lea. Lea e soani a te i tātou, te mi uma tātou te whaitau ai, i le tuspa ia. O lainga lue le ngampa ia e whamatala mai maa o mai tātou, o le upu ni nā le atua tātou te olai. Amene a. Ia, e mawhaiona e fisiri mai te, o le ale mea tau o le leo stai. Ia, vai le whatai te inga, o le leo stai. E te lotu aso fitu. Ai te soli Sapati. Amene a. Pe ia o le isi amene pe e to tele le au mempa ia iai. Amene. Al taua na, vai le taua e mafoi no fetua e ele ai mastanga ta mempa le lotu asfitu alu le ola fava. Na o tangata ua fai maso. Ai vai le ilona taua e. Ele ai masa mea e fai ele atua e. O mea uma mo le whaalatanga o tātou. Uma na plan mai ele atua. Ai vai ele leo tai au ni nei le. Tu se o roma e valu le tātou whaitawina. O e uto fia ele atua. Ua vala awina. O e ua vala awina ua. Ua tau hami o tonuina. O e ua tau hami o tonuina ua. Ua whaamanuia ina. O le whaiupu naitasi. Ua tua whai atoa i alfa o tanga le tua. Mō tātou. E le i wala wina tātou e le tua e oti. Ma fuanga nā lefa mai ina tau hami o tonuina. Ele i tau ame o tonuina i se tātou ame o tonu po se tātou le lei. Ele i tau ame o tonuina i se tātou ngā ruenga. Tau ame o tonuina i toto ke riso. Ale ana fio mai a. E ui ala na valawina tātou. E ana le mawhai o na tau ame o tonuina. Ana le maliu ke riso. Ia mai maule vito finga ma le valawina. Amene a. Aile a olo lana. Tau hami o tonuina. O na whaamanuia ina lea. So stangata lau tō fia ma walawina. E iailo na whaamoe le o le whaavau. Amene a. Ia. O le vaenga muni o le Lesona. O le mafuanga e le i whaamanuia ina. Ile mau oa. O le vaenga muni. E le iola i le whatuatua. O le ale winga o le iola i le whatuatua. Na whaalongo mai loa, malama.
ai le iola ai ai le vai o te malama le melia o le faulatanga a ona Italia ma e filifili e te whātua ma tai tonu iai e le umai i e le se whaaratanga uma o le mawhanga alai no whaatua e le o se whaaratanga uma e le ia o le aso e fio mai Yesu o le mawhanga ne te whaitau e le kaletia e lua whai upo e lua sifolu a whai o ia ke riso se tasi o lea o le tangata fau o le ale me whai le tangata fau o le to e ola ia o le mele tau le ola le whaatua o le to e ola ia a o ke riso ua ola i to tonu ia te ia ona ola i loa lea mamai o le ola fo i o te ola i nei le tino ai se ana mawhanga na whetalai whapenari tu ispa ia ona e ola e ai le taimi ai le ia fio mai Yesu amen ea o lona winga a o e whaatali atu ma tātou whaatali atu le ase fio mai Yesu o le ola lea se i o le ase fio mai Yesu e le ola i le tangata fau amen ea e ola i whaatuatua e ola i taritonu e le ngata o taritonu e talia i le whaatuatua a le whaatuatua e lafo ia toa le ola le tu fa singa le vaenga muli o le ola i whaatuatua o le ola e tu ina atu a toa i le atua amen ia e walanga e ele taimina fesili ai tangata o le ale to inga alofa e te alofa i le atua o le tali e Yesu ma Yesu e te alofa atu i lo atua ma lo loto atoa anganga atoa ma fau atoa ma losi atoa te lo o mea ia lau e Yesu ele ni upor fai au o mea ia le fa matala Yesu a fai fa matala Yesu o mea na lai mana o mai Yesu ia tatou ia ona tatou fisili lo le tatou ia tatou o le ale tu ai ngā ola i whaatuatua nai te soifua mo o olai e leo whaamua me mana o i tātou isi taimi ai whaamuri me mana o Yesu amen e leo whaamalie mua tātou loto ona e toi fo i mai fo i lea ia Yesu e leo whaapena le ola i whaatuatua lea tātou lea te soifua ma tātou olai o le tangata o le langi o le tangata e ola i le whaatuatua ma mai le whai upule e lusu malima o na whai ane leo Abramo lo atali ia e manatu na e maua o mea le lei ia te mana te vai mo le ata o le afo i le whataoto na e maua o mea le lei lo o langa na maua fo e la salo o mea le anga o le nei ua wha o li ina ia a ua pua ngā ina o e te ilo ata e lua ia ma Yesu le ata o le mau oa o le tangata e whaamalielo na loto ai tu le mea lai mana o Yesu si whaamalie mua amen si whaamalie mua to o lua whaamalie mua le ainga ai whaamuli a Yesu i mea uma te vaila le ata o la salo vaila le ata o la salo o le tangata whai mai na maua e ia mea leanga before linga mai o le o langa lea na o laila salo na mana o e whaafia lo na loto ai na fili lo na mawhau sili whaamalia o Yesu ta tia uma mea e te fia ai whaamalia lo wali whaola amen e peila e whoringa mai o se mea leanga amen vai le o tele na taimi o le mafanga na mafuaina na tātou le fia ni mea mo le atua tele taimi e tamana tu ai
La ai fia mai o le ai. Le polonga tua u i le melia. Ai mafu ona tātou polonga i se mea. E fai ona ua e fili e fia Yesu. Ai le fia tātou. Amen ya. Ya. O lona tāua na eva aile i le avo ile o le mafu anga ya leina tāua e te au la salo. Na iloe la salo. Ile lalo langi ma le soifanga e uiana no for fai to e uiana e to tulou e tai fau na manua ana ilo e ile me sili atu pe a uma lalo langi amen ya ole sili la mo tato le tai au le nei ole ase mea o fata wina le fautanga mo tato la te lo e te mafafau o se mea te le ma se mea ai te ilo le sila ma le vaaya le langi o se mea whaatau waa o se mea matua whaatau waa o le ale mafuanga ona e ma whaina ufea te o le tai au nei ma le Lesona o le tai au nei o mea uma o le laulangi nei e ngata o mea uma fo e laulangi nei e susunu i le afi Pula le matango fie pe ale le nau o le mau oa. Le na fia ai fa fia i nai lona loto. I lona tauil na. O lona tauil e ngata i fia. Na ngata la langi. O le taui o la salo. E taui mai le langi. Pe taui mai le ola e whaavau. Vai le tusiro Filipi. Ma nai ai ole maulea. Vai e tusa malo ufana una wantu o le apostolo Paulo le tautala. O le tusi atu le kalesia Filipi. Vai e tusa malo ufana una watu malo ufa mo ina ia o le mai se metasi. Ia o matua fa malosi fa pe ona ufa yatu ele noa. E fa pe fo ine ona po. Ina ia vi ia i ke riso i lo tino i le ola po le oti. Amen ea. Ia te ilo na te tau iloa mai le fai upo e lusu tasi. O le fai upo e lusu matasi fa mai o lo ola wa ia ke riso lea. O lo oti. O lo umanuia lea. O e maua mai le mere le tau fai la apostolo e whamatala i le kalesia i Filipi. Whamai o le mea leo te whanau nau atua i maro. Whamai o lo whanau nau o lo whamoe moe. O te le mai se me tasi o matua o whamalosi. Te lo o le loto ma le mawhau o le tangata. E fia iai le ola e whavau. Amen ea. Ona e ilo le tāua o le ola lewa o mai e le atua mo tātou. O mea ma le malosi atoa le ia te i tātou. Tātou te sa ilia ia tātou maua le ola le nā. Ia e vai le avo le tala lea mo le whaata oto le fōlinga mai leo te mna e whaatepa o ia la salo e pei e fōlinga mai o se meleanga. Vai foi le foi famtalanga la apostolo Paulo ilona ile fai ungo fai upulea ai fa mai ina ia vi ia ai ke riso ya ina ia vi ia ai ke riso ilo tino amen talovo o ina vi ia ilo tino amen ya le angal malos le angal la popo o maso ai vi i ai satani amen ya le angale masoa mal malos ai le au ngamo Yesu e voi le i meia na no mana te tala le Lesona po felo malos atamna te ilo te oti pe ia le puao le au le tua pe ia le fungo le vao lo wola i le au le tua
E le iloa e le atua se malosi ma se mai ma se ole vai vai le ai to tele tangata malosi o feoti ala e ola tangata mai to tele tangata malosi o feoti ala e ola tangata ala e soifua tangata matua amen ya al tai nei te mafo foi mai fa pe fo Yesu ia vi ia o e lo tino amen ya ola ele ole na yortino malo au lei ai lei se me faia ele ole vi ia na le tau talento spaia ole malosi male soifua ofo inatu male tu inatu e au nga mo Yesu au mo ole ola amen ya le Roma e sfulua fa yupo Yesu mani tasi au fa vai le filinga ia malosi le loto ia au na ile tua te lo le avo le meo te mana e fa ngai le mau mana ia le ole taimi malava noa e te fai ai se mea mo Yesu awan fa vai e le filinga ma no si le loto amen ia au na ile ole mena le na ina le mau ele mau o ia le ola po le manuia e pe ona mau e voi e la salo ona sa ili meo le olanga fa fia lona mafau i meo le laulangi ai le ilona tu inatu le soifua ma le ola e vi i ai ke riso ia ole autu le tatu le sona le la tu fatasi ole mafanga wala ina fa autu va pele sona ona o ise oli le e mai Talosaga le ale mau o a ile wa aveita to Yesu ta ona ne ia e to ma fau ai ole lo loto le na male mana ongo Yesu ia auane ia isis wala va sa tani mana awe ole ise oli ole fa va mo tato vai le tu fa singa le to fo ia le tu sile fa dinga le na tato foi tawina mai tau mai la ia vaenga ia e fa mai tangata po taimi po tangata le ka le si taimi fai se o le ai se me popole ai wa o lo Yesu wa o lo le ngang pa ia pau al mele o te fa tali ai ole ola fa va ole puna o te se tamau ai nga o lava o tu ata pena ala sila langi fa mai sila langi o ele lo o ole malaya pangatia mativa tawaso le lavlava amen ya ala vai le atole ole mau o mafu anga na laina na le mau le ola fe mai le ngata i ofu mata ngofie mara ia vai ole ofu pa auli mara ia vai a olana tari nga sua ya so uma e matua le lei mata pena me te lo le atalena ole atal tangata e faalango lango ila na mioton ai fa to na i le mafu anga na fio mai Yesu ke riso e maliu so stangata e faalango lango ila na mioton ele le pe uta ua tu taiao nei e te le iai le ola fa va te le iai fo ile ola fa va ele ma fai sa tata wa mioton ona avea tata ile ola fa va ole ata na ma ole ata fo ile na le ka le si tem fai nei tata manatu tau loto o martus pa ia ua le ai se tuli manu martus pa ia e te le fai tau ai ma tatou le ilo toe a o le fio mai Yesu ai fa mai le langi ua o iloa o e o lea pangatia tau aso le lavlava mativa o le malaya o lona winga afai o lau tau tala i mea ia o he
le ais fa moe. E sao? Amen ea. O le ais fa moe. Ai te loa. O le whaiu pues fulu valu e toi a mai ei fa moe mo tātou. E ape a whaitau whātasi. O le whaitau la leo te manao. E le o le whaitau fo ele a venga. E le o le whaitau nai te sau mo le a venga. O le whaitau wa isa o loto le tae au nei. Se whaitau whātasi whaiu pues suma le valu. Lela tātou whaitau whātasi whaitau. O te whai atua ia te oe. Amen ea. Ia, te waile ele, te waile ata muli au la salo. O le ata o la salo, whai mai e loa atu ona papala. O mai foi ia taifau eto ona papala. Teilo a lema whai ona tatala ese lau ofu nai te ofu ai. Ai tu ina atu e wha ofu mai o e Yesu. Tātou te toi o a fo ile Sapati ni nei. E pei ar tātou a mi o tono le a mi o tono e mau oa. Amen ea. A e sau e te manatu o e te a mi o tono e pei o e o le mau oa. E le i tā huala e te oele le maliwo ke riso. A tātou mai Sapati nei ma tātou whape ifo i le atua o oe ma tātou o maali tai au ne o tātou o tangatanga sala. O na tātou wa ailea ai se i tā ua le tongi ola na whai e Yesu ke riso. Amen. Va ailea le tā ua pe a o na tātou mai e pei o le saua a la salo. O le saua la salo. E matua maua lalo al mele sa wai. Whaingatana wha ofu, whaingatana wha manuia le tua ia tātou pe a lunga tātou loto. Ai a tātou mai ma le loto pe o le mawhau whaula na ia la salo le na mawhua ina manuia. Whaingofia la na whai e le tua le wavenga ia tātou. O le ala wavenga e whai e le tua ia tātou. Whamari whai upo e suma le wal whaatau atu le auro. O le auro ua whaamamaina. Te lole, o le whātua tua, ua umana ui mai le afi. O le whātua tua, e ui mai tofutofonga. A le whātua tua e le mawhai e sesi mea na toia vai sea. Matua mau al whātua tua ia Yesu. Amen ea. O te whātau le auro e le i whaamaina, whātau le auro. Lango le auro le por le whātua tua le mana o ai ia le tua, o le whātua tua ua whaamamaina. Po le auro ua whaamamaina. O le whātua tua nā le tua. Lua, whai mai ia, a mai le ofu sina. Amen. E whaingatana wha ofu e le tua le mau olang lai o na ofu. Ai na whaingo fie na wha ofu e le tua la salo. O nei, ua whiriwhiri la salo e sau a whapena. Sau a whapena, ia i loa mai ai le tua papala ia e tu papalai. Mai, ele ai wha masisi o tātou whaafiami o tonu i luma o le tua ni tae au. O te tua tu fo i tae au le nei. O te mori mau ama o tau tino ia te o tau i tae au le nei. O les fo i la salo le tua tu i tae au le nei. E mafo anga alaina o whea tō, lesi la salo le tu, o te fiola e whawau. Amen ea. E mawhaina o lilo ia te o taua e le lilo i le tua. Ona whaapea le i le tua le tai au le nei, le tua wha ofu au. E vai fo i le mafo anga manao i le tua e te tau na wha ofu tātou. Mai ina ia ofu ai, ne ia. Ne i loa lo le lava. Amen. Era ai ofu e pe fa pe o na ka vai le ia sila le tua. O ia le lava. E mi o tonu tātou. O le tolula. O le ato le ngang pa ia.
ole ofo le ato le ami o tono Yesu. Al memon muli le fa tau mai. Ole ato le ngang pa ia. Ma fangna le na o fa to le lesona le tau ne tol va nga tau le lesona. Pe fa ina e mo tele to pa ila le umana a. Le umana e fa longa a va nga ye to le tu fa ta soi. E tu so fa linga. Langa na sila fia Yesu. Le time fai. O le taim foi nā ma le winga foi ni nā lea la to te le tanga te le ma o le o le whawa. E manatu lai okay. Ai sila le atua. E le ma o le o le whawa. Ale vai mata la le o le ata o le angang pa ia whamai e whaatau mai le vai mata. E nini ai o tātou mata. E te iloa la le tāua a ona nini o tātou mata e le angang pa ia ma whaapupula o tātou mata e le angang pa ia. E te iloa oma, tātou te iloa oma, tonga whitere ti Apollo, tonga whai e whawai vai a te i tātou. Amen e a. Ai, tā ua mana onga o le Lesona le tai aure ni. Aua ne i aise o tātou, e se mea e alu iai. O le winga lo whamtalanga, oma na tā pena i le atua le whaoletanga. Ina ia mawhai o na tātou iai le ola e whaavau. E le mana o waila le atua e mōr tātou mo le ka le siari tai au, ni tātou umar tai au nei. E le mana o le atua wa umana tāpena. Ai se mea e toi alu aisis. Pa wale mea sa o le ailo e le atua e te tauna iai lana whanau. O le ola e whaavau. Ia e iai ma tātou iai. I le aso e fio mai lo tātou li o Yesu. Lo mātou tamai o le langi whaafitai le ufionga le nitaia. Toi whamanatu ia te i mātou le whaamoe wa lewa na e tā pena. Whaamoe na fio mai a Yesu le nei langi. E maliu ina ia mātou iai le langi ma le ola e whaamau. Whamanuia le tua i le whaafonga, whamanuia le tua whaiwa. Le lava le iloa vai fo ile tua le wauna o ile tua te faato to ina fina ngalo e ala ile ngang pa ia e ma fai ile tua na faato to ina la upu mo i mato ia vi ia lo suafa ni tai au o no Yesu amen.